Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, para tarètan. Setelah kita mampu menghalau segala halangan dan rintangan, ponapa yang harus kita lakukan? Dhâbuna ulama, camkan ini, lima hal harus dijalani dalam perjalanan hari-hari hidup kita sampai betul-betul ajal menjemput kita. Sèttong, ayyakuna ala ibadati rabbihi muqbila. Generasi tua, generasi muda, tidak boleh tidak, sudah merupakan kewajiban kita bersama. Jangan pernah kendor semangat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon terro dhâddhi orèng samporna, mon terro dhâddhi orèng praddhu ka Allah, mon terro dhâddhi orèng bhâjhrâ salamet dhunnya akhèrat. Kunci pertama, ayyakuna ala ibadati rabbihi muqbila. Teruslah semangat beribadahnya, jangan sampai patah di tengah jalan, apapun yang terjadi. Yang kedua, wa ayyakuna naf'uhu lil khalqi zahira. Jadilah manusia yang bermanfaat kepada siapapun. Sè binè betul-betul dirasakan manfaatnya oleh suaminya. Si suami betul-betul bisa memberikan manfaat kepada istrinya. Kiyaè memberikan manfaat ka santrèna. Santrè ta' endâ' kala, engko' harus jadi santri yang bermanfaat kepada guruku. Satu persatu di antara kita, rèng atatangghâ, along-polong bân alâ-bhâlâ, ayo berusaha untuk saling memberikan manfaat kepada siapapun. Ta' osa maca ka dinna' orèng. Tanyakan kepada diri Anda, apa yang bisa kita berikan kepada orang lain? Jhâ' adântè' ri'-bherri'na orèng. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Orèng sè soka aparèng, orèng sè ta' cerrè', orèng sè dermawan, orang yang selalu memberikan manfaat, kesejukan, ketenangan, kenyamanan, kebahagiaan ka orèng laèn. Wattaqa, berusaha untuk menghindari yang dilarang oleh Allah. Wa saddaqa bil husna, selalu yakin bahwa kita akan berpulang ke akhirat. Fasanuyassiruhu lil yusra. Dialah orang yang akan kuberi kemudahan-kemudahan mulai di odi'na sampai ka patèna, bahkan sampai ka sowarghâna Allah. Jhâ' èntè' bâca. Tapè sabhâligghâ dhâbuna Allah, "Wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra." Orèng mon la rè'-cerrè' rassa ghâllu, model cangkaro' bâto ta' nèng petthèk, ta' nèng ampongè. Wa kadzdzaba bil husna. Fa amma man bakhila wastaghna. Wastaghna nèka ta' bhuto ka rèng laèn, bahkan kadhâng angoca' ta' bhuto ka Allah. Aromasa la odi', aromasa la jâgâ, aromasa la andi' dhibi', aromasa la bisa odi' dhibi'. Tanpa harus butuh bantuan siapapun. Makè orèng ta' èdhebbâ, engko' pagghun bisa odi'. Jâh, bong-sombong. Wa kadzdzaba bil husna. Mon ècaca'è akhèrat, akhèrat, akhèrat apa? Èko, ah. Iyâ. Èntè' ghâllu. Dan dhâbuna Allah, "Fasanuyassiruhu lil usra." Enjâ'. Èpamalaradhâ kakè, èpasang-tasangsanga kakè, èpatoghua kacang jârèya. Manossa karo atoghu kacang. Atoghu dhunnya, atoghu toko, apangèran ka toko, apangèran ka talon, ka sabâ, apangèran ka bhâko, bhâkona ètoghuwi, bhâjâng lobâr, iyâ, rowa pangèran bhâko, ro. Ina, di alam dhunnya saja sudah hina, apalagi di akhirat. Fasanuyassiruhu lil usra, èpaghâmpanga kaangghuy ka naraka. Enjâ' ta' èlang-alangna, langsung ngacololen. Amba, yâ, pas ta' ngajhi la ta' ètemmo jâ' bâdâ ABC neng Qur'an. Terros, Èngghi. An yakuna naf'uhu lil khalqi dhahira. Ayo, molaè malem mangkèn berusaha. Tanya'aghi ka abâ' dhibi', apa engko' sè bisa diberikan kepada orang lain, sè bisa dhâddhi bhungana, sè bisa dhâddhi jembhârâ, sè bisa dhâddhi sennengnga orèng laèn. Manfaatlah kepada siapa pun. Ta' osa dântè' dâri orèng, jelas bâlessan nyaman. Sè nomer tello', wa an yakunan nasu aminina min syarrih. Mon ma'na bungkolla, jhâ' dhâddhi panyakèt, jhâ' dhâddhi orèng sè ta' èkanyaman bi' orèng. Jangan menciptakan sesuatu yang tidak baik di tengah masyarakat. Mon kadhung teppa' ka sè palang, tè, ghân ngalembâ' bhâi la ta' èkanyaman bi', aduh, palang, ngalembâ' polè. Ghâjâ-ghâjâ majâm, wah, wa' la molaè kalowar polè, wah. Nyaman orèng, orèng ta' ghenna. Ghi' ta' ngèco', lèhokomin padâ bân rèng ngèco'. Iyâ, akibat perbuatan sendiri. Mon ngangghuy bahasa sè lebbi indah, ciptakan suasana aman di tengah masyarakat. Ènca'na Bapa' sè ghellâ' karo PJS ghi. Ciptakan kesejukan di tengah masyarakat, ciptakan keamanan, ketentraman untuk kemaslahatan kita bersama. Mon sakobâsa semua orang berusaha untuk menciptakan rasa aman, rasa nyaman, pakowa lebur odi'. Sèng kadhâng-kadhâng pas bâdâ sè aghâbây panyakèt rowa kenceng. Adu bârâ', adu tèmor. Gara-gara hanya sebagai pendukung, pas ra-sara'an bân sè acalon. Ah, mè' budhu ka ra-sara. Yâ, abâ' ta' noro' ngakana ghâji. Mè' pahalèntèng tekka ta' molè ghân samalem. Bânta bârâ', bânta tèmor, kecca'an bân no'-koju'. Aduh. Karo iyâ mbâli roko' du teppo' adâ' pas ngacècot ghân samalem. Koju' bhâi mon malem ghi' tèdung, tè. Cermet sakalè. Polana kala pas notop lorong. Lorong ma' ajâna, yâ. Bhumina Allah rowa, jhâ' kang-ngalangkangè. Semua orang berhak. Sè engko' atas nama lekka pas dhâddhi penguasa. Ya Allah, karo hak tinggal. Pas model padâ bân sè andi'. Geng-tenggang kakè. Coba mon dâ' padâ kèng atokara, karo gara-gara pèlèyan pilkades. La calonna bhâi, pas patokar è lapangan, congngo' reng-bhâreng bân sampèyan. Mon karo pendukung la ta' kara-kara katokar, ollè apa kakè? Geng matenggang. Al-budu wal goblok wal gendengo wal dumengo. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer empa', wa ayyakuna amma fi aidin nasi ayisa. Dhâddhi orèng jhâ' ta'-lata', jhâ' ngang-dhengngang ka dinna orèng. Ngèrèng kabhâr jhudhâjâ la molaè arèhab romana, madâteng ghentèng keramik, langsung stroke. Ah, jârèya mon orèng lata. Jârèya mon orèng ta' renna atèna, ta' qanaah, tidak siap menerima kepastian apa pun dari Allah. Padahal, tarètan, sè soghi, sè mèskèn, sè lempo, sè koros, ènca'na sè asholawat ghellâ' rowa. Jhâ' la padâ matèya kabbhi. Bânnè lempo koros sè èabâsaghi. "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la ila ajsamikum." Ta' ngabâsa polana ghântheng ta' ghântheng, celleng potè konèng. Ah, ta' parlo. Ta' parlo ka jasmanina, mau lempo, koros, pandâ', lonjâr, tèngghi, ella, ta' apa-apa, ta' urus. "Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum." Sadhâjâna sè ènilai Allah, atèna, tè. Maka panerima, panerima, panerima apa bâdâna rèng parèngnga Allah. Sampèyan, Bu, èberri'in lakè teppa' ka sapenthet cambur korèngen. Iyâ la dina la jiyâ ri'-berri'in Allah, toghuwi, toghuwi. La ta' osa ngar-jhâlângar ka sè ghântheng engko'. Huh. La iyâ. Iyâ, dâ' tè-ghutè bâgiyân kè'-lakè', papagghun sabbhâr narèma. Mon sampèyan èberri'in binè teppa' ka salonjhâr campor carèmè, pas ghi' koros, ya Allah. Dinah la ghâbây pangolakna ghânjhârân, la tohuwi jhâ' ondhuri jârèya. Anapa? Itulah yang terbaik, can Allah. Kor diterima kalabân sabbhâr, selalulah bersyukur. Insyaallah, di satu waktu nanti palèng èangkat wali sampèyan. Teppa' wali jhângolèngan. Ya Allah, pacè' narèmana, Ma', pacè' narèmana. Sè cè' èkaparlona bi' Allah duwâ', Ma', ghulâ bân sampèyan, mon terro dhâddhi orèng beccè'. "Man lam yashkur ala na'ma'i wa lam yasbir ala bala'i, falyatlub rabban siwa'i." Sapa bhâi tang kabulâ sè ta' endâ' asokkor ka engko', bân ta' endâ' sabbhâr èberri' ojiyân bi' engko', ella la ghâ-nyèngghâ nyarè pangèran laèn engko'. Dâ' emma'a. Akhèr nemmo tè. Wa fi riwayatin, "Falyakhruj min tahti sama'i." Sapa sè ta' endâ' asakalangkong ka engko', bân ta' siap narèma sabbhâr tang ojiyân dâri sèngko', ella la nyèngghâ kalowar jhâ' neng bâbâna tang langngè'. Buru dâ' emma. Ghâng matangghâng, èrkèna rembhâk bân majâdi'in duwâ. Arembhâk bân Allah pacè' narèmana. Sadhâjâ rèng-parèng Allah adalah yang terbaik. Tadâ' sè jhung bhâghusân polè, Ma', mon Allah sè aparèng. Sambi'in makè andi' binè konèng, potè, celleng. Sanyatana kan karo kèsèngnga rowa. Yang penting kan rasanya, Bung. Dâ' iyâ, makè celleng mon Jerman. Makè potè mon Cèna. Langnga' tè. Iyâ, iyâ, mara rapa. La pas papolong sè tello' jiyâ, sè potè, sè konèng, sè celleng, sabâ' ghâlem kamar, pas patè'è dâmar. Mon ta' padâ calèmodhân, yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Makè celleng mon beddhâ'ân 3 juta. Makè potè mon beddhâ' bungkol. Among-jaramong nga' baong. Iyâ ta' kèra pernah salakè'. Mara, apa can ladhinna orèng rèya? Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi pessen ghulâ, dâ' madâpa' dhâbuna ulama. Nèka dari berbagai macam sisi dirangkum bân ulama, jadilah ini dhâddhi orèng jhâ' nyar-ngalanyar, dhâddhi orèng jhâ' ngalècèr, dhâddhi orèng jhâ' ta-lata. La tarèma bâgi'na abâ' bhâi dâ' iyâ. Maksimalkan dengan apa yang ada, yang penting dâ' rem sè paraddhu ka Allah, sè ngaollè ridhona Allah. Alhamdulillah. Sè terakhir, tarètan. Pong-pong ghulâ bân sampèyan ghi' èberri'in odi' bi' Allah. Ayo, bersiaplah. Sadhâjâ yang kita lakukan, persiapkan hanya untuk satu, bekal kematian. Ayyakuna lil mauti musta'idda. Jadikan seluruh aktivitas dan amal-amal kita di dalam perjalanan hidup ini adalah sebagai bekal untuk berpulang ke rahmatullah. Mon terro dhâddhi rèng salamet, perbaiki bekal kita bil a'malis shalihat. Yâ, mon cè' maksana sè terro ka naraka, yâ atorè ngala' sanyaman. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr barokah èngghi, non. Mandhâr manfaata. Mandhâr parèng padâ bhâjhrâ salamet dhunnya akhèrat. Sampè' ka to-potona. Amin ya rabbal alamin. Ampon, sapanèka sè bisa èpadâpa'. Sekedar perkenalan. Tako' mè' ghi' bâdâ sè ta' kennal, dân kaulâ Muhammad Khairul Mufid Idris bin dâri Tambru. Compo' kaulâ, tèmor pasar, bâdâ toko tingkat, rajâ, ka'rowa dhin tatangghâ. Ghi? Pas ka dâjâ, tatemmo bân pamakaman, di tèmor panèka bâdâ gudang, alat-alat bangunan, lha ka'rowa dhin tatangghâ kèya. Ghulâ alèko', lèko', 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 tatemmo bân somor, ta' patè bâdâ kolè'en, ka'rowa semma' pon. Ha. Ghulâ jhur koncèna tasè' dâjâ. Karena compo' ghulâ pèkkèr sèrèng, Ma'. Tapè ta' ponapa, di mana pun kita berada, kita bersyukur kepada Allah. Yang penting, jadilah manusia berguna dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sapanèka, tarètan, korang langkong nyo'on maaf, nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.